See ya. So we 2 weeks removed from surgery today, and Kent is down in Dallas, and he agreed to join us for a little update. There's not a lot of news, but we thought we'd give you guys an opportunity to hear from Kent about the surgery, a little bit about his rehab, really how he's doing here, and it's all positive, heading in the right direction. So we thought we'd just kind of open up for questions. I've got Dai's going to translate. He's in the room with Kenta. Good to see you, Kenta. Oh, Dusty. We will start. How about we start with in English, so Dai can help, and then we can move to Japanese. So, Doe, do you want to start things off for us? Hi, Kenta. It's good to see you. Thank you for doing this. I know that when you went in, you said you were expecting Tommy John surgery, but what was it like to kind of wake up and learn that that was indeed what had taken place? まあ、その手術する前の会見で、まあ、おそらくマルさん自身もトミジョンであろうっていう、こう気持ちで言って、で実際手術終わって、まあ、トミジョンでしたっていうふうになった時のこの心境はどうでしょう？あ、まあ、なると思って受けてたんで、まあ、そこまでのショックとかはなかったし、まあ、手術終わった後はもう、あの全身麻酔だったし、気持ち悪かったんで、それどころじゃなかった。You know, like you mentioned, Doe, I went into the surgery with the Tommy John expectation. So, I mean, no surprises there. It wasn't like I woke up shocked with a, you know, full Tommy John. But then again, like the anesthesia really knocked me out. So, you know, I wasn't really feeling too well post-surgery. Hey, Kenta. It's nice to see you. I was wondering, how much did Dr. Meister tell you maybe either before the surgery or after the surgery about the internal brace and how that might kind of speed along the healing process? まあその手術の、まあ、前でも後でも、まあ、ドクターマイスターからそのインターナルブレースが、まあ、こうリハビリ過程をこう早めたり、まあ、よいい方向でリハビリを進めるっていう、こういろんな説明を受けたと思うんですけど、どの程度あの説明を受けたりしてますか？まあ、リハビリ期間は、まあ、トミー・ジョンと多分そこまで変わらないし、劇的に早くなるとは思わないし、まあ、僕自身もそんなにこう、なんだろうな、焦ってあの復帰するようなこう思いは持たないようにしてるし、急いで復帰していい結果が出た人はいないと思うので、そこは、まあ、トミー・ジョンと同じようなリハビリ期間をしっかり持つように焦らないようにしてるんですけど、まあ、トミー・ジョンよりもしっかりと人体を守ってくれる今後、まあ、リハビリ期間というよりもその後の復帰した後のこう強化がまあさらに強くなるっていうイメージだと思うんですけど。So after, you know, talking with Dr. Meister about the internal brace, he didn't really mention about the rehab, the time being shorter than a regular Tommy John. And I have no expectation to rush myself going back on the mound. You know, I want to take my time to, you know, rehab and come back stronger than ever. So strength is one of the part that was mentioned by Dr. Meister, I think, in collaboration with the Tommy John, the brace will, you know, only strengthen the ligament. So I think that'll, you know, take an effect once I'm really back to the throwing program. Hey, Kenta. I've seen on Instagram you've been doing like a little bit of recovery or a little bit of workout. I'm curious what kinds of things you've been able to do to kind of start that long recovery process you're on now. インスタでこうリハビリの動画とかちょっと見ましたけど、うんまあ、その他にどういったことを今リハビリで取り組んでるか。まあ本当に載せてるようなまだ簡単なことだし、昨日やっとこうバッシュが終わって汗をかける状態になったんで、今日から少しずつまたトレーニングの強度も上がってきたし、あの今日まで汗をかけなかったから、まあやっとこう汗をかくようなトレーニングを今後は取り入れていけると思います。You know, the rehab has been really simple.Just the things you've seen on Instagram, just really simple movement, nice and easy. But I actually had my stitches removed yesterday and I was given a go sign to sweat starting today. So with, you know, doing some cardio and that's a little different than the first 2 weeks of rehab. So I think there's going to be a little more stuff that I can do in the rehab process.Have you been able to connect with any other pitchers that have had the internal brace done to understand how it affects the rehab or the recovery or anything like that? まあ、あの、インターナルブレースを、まあ、他の選手とこう話したりする機会ありましたか？で、まあ、どういうふうなこう反応だったりとか話をしてたりとか。そうだね。カービィ、イエツがいるから、まあ、それ一緒に話したりとか、まあ、本当に肘の状態はいいよってみんな話してる。
You know, Kirby Yates with the Blue Jays, he's at the same facility as where I am to do the rehab. So he's had the surgery, you know, a couple months before I did. So he's been giving me feedbacks on how he's feeling, but, you know, he's been feeling great. His, you know, arm, elbow, everything's feeling great. So that's really encouraging. What have you been up to kind of away from rehab stuff to keep yourself entertained? リハビリ以外でこうダラス生活どうですか？なんか楽しめることはありますか？ああ、楽しめることはね、なんだろうな。まあとりあえず片手使えないからなかなか楽しめることはないんだけど、うん、まあなんだろうな。なんだろうね。Netflix 見るぐらいかな。You know, it's really difficult when you only have one arm to, you know, do everything in your daily life.So it's really hard, but maybe just binge watch on Netflix. And obviously I've been keeping up with the twins and how we're doing. So you said that you're not trying to rush your recovery at all, but Derek had also expressed some optimism that you might be back on the mound for the twins in 2022. What are your expectations? I know it's very early, but what are your expectations on what 2022 might look like as far as pitching? まあその先ほどそのリハビリ過程をこうまあ焦らずやりたいっていうふうに言ってましたけど、まあデレクがそれと同時にこう手術をマラさんが受けた時に、まあもしかしたら2022年のシーズンにまあどこから投げれる可能性があるかもってみたいっていうふうにおっしゃってたんですけど、そこに関してはマラさんの2020年っていうのはどういうふうなイメージですか？まあちょっとリハビリ過程とか、まあ、いろんなものを進み具合で決まってくると思うんですけど、それはもうもちろん投げれればベストだけど、その無理をしてね、こう急いでこう今22年の最短で戻ろうっていう考えでやると失敗すると思うんで、まあ過程をしっかり進めていきながら、もし投げられるんであればいいなぐらいの気持ちで。I think it really depends on the whole rehab process and see where I'm at, you know, each stage of the rehab. If I can pitch in 2022, that'll be great. But is that a must? I don't know. I don't think so. I think what's important here is to fully recover. And, you know, if I'm in the condition to be able to pitch, I'll pitch. So again, like going back to the first thing, what I said, it really depends on the rehab process.How have you just, I don't know, mentally, emotionally been handling this situation? Because I assume it's scary to kind of have this big of an injury or this big of a surgery and then to not really know a certain timeline of when you can come back. So how have you just mentally and emotionally been able to kind of process this situation?まあ、こうトミー・ジョーンという大きな手術をすると、うんまあ、いつこう復帰できるかという、うんまあ、目処はまだ立ってないんですけど、うんまあ、そこら辺このメンタル、まあ、手術を受けたことに関して、うん、そこら辺はどういうふうにこう保ったり考えるか、まあ、今はこの手術が終わったばっかりなんで正直前向きな気持ちというか復帰に向けてこうしっかりリハビリしていい状態で戻れるようにと思ってるけどもしかしたら、まあ、3ヶ月後とか6半年後とか、まあ、リハビリが長いとあしんどいなと思う時もあるかもしれないし早く投げたいなって気持ちが絶対出てくると思うんでまあそういう気持ちが、長い期間リハビリというか試合に出れない時が今までの人生なかったからまあしんどい時が来ると思うけど今は前向きな気持ちで過ごすことはできてる。You know, this whole Tommy John rehab is a really long process and it's only been 2 weeks since I had my surgery. So far I'm really optimistic about, you know, where I'm at and, you know, I'm really looking forward to the next steps of the rehab process and, you know,I want to be able to go back and throw as soon as possible, obviously. But, you know, with roughly a year of rehab process, there will be times, I think, where I'm going to feel, you know, a little frustrated because I won't be playing or, you know, pitching in a game. The only thing I can do is just watch. So there will be ups and downs, is my expectation. But as of now... Did we just get muted or can you? Yeah, we got you now. Sorry. Okay. Did you get the answer? I missed the very last bit of it, if you remember. Yeah, I mean, so he's just really optimistic right now, but, you know, there will be ups and downs as this whole rehab process takes, you know, months. So there will be times where, he'll feel like, you know, he wants to pitch in a game, but he can't physically.
So in that sense, there will be ups and downs, but right now, so far, everything's going well and everything's going to the right direction. Before this, what is the longest you had been away from the mound in your just playing career in your life? このトミジョン手術以前でこのマウンドから離れた期間で最長はどれくらいでしたか？もう今年の IL が一番長かったかな。Probably the IL stint from this year. いつもだったら10日とか最長だった。And prior to that, probably 10 days.Because I think Randy Dobnak had talked about it was the first time in his life that he'd been injured and he just got really bored. How do you expect to, you know, just be able to kind of like along the lines of what Megan said, just keep stay through this process and stay encouraged through this amount of time that you haven't dealt with? Dobnak もこう怪我して長い間こうチームから離脱して、まあかなり暇だみたいな感じで言ってたんですけど、まあ前田さんもまあさっきこうメガンから聞いた質問と同じなんですけど、まあこの長いリハビリ期間でこうマウンド投げれないっていう。まあ、こう思いもありながらどうやってこう気持ちを強く保って過ごそうと思いますか？まあ単純にやっぱりまだまだ自分のキャリアは続くと思ってるんで、それはもう、このリハビリもそうだし、このリハビリ期間中の体っていうのもしっかり、鍛えながら戻った時にいいパフォーマンスが出せるようにっていうのは強い気持ちを持ってるし、まあ人それぞれこうリハビリ期間中野球を見ないっていう、野球から離れるっていう人もいるかもしれないけど、僕自身はできるだけ野球から離れずに映像とかしっかり見ながらこう野球に対するモチベーションを持ちながらリハビリしていきたいなと思います。You know, I think I have several years left in my tank in terms of pitching. So I want to rehab correctly and build up strength. So when I come back, you know, I'll be pitching better than before for, you know, next couple of years. So that's where the motivation comes in.And you know, I hear some guys with when they're away from the team for so long, they just want to, you know, get away from baseball and not watch baseball at all. But you know, I don't think it that way. I try to stay involved in baseball as much as possible, and that's what motivates me to, you know, go through this long rehab process. How long do you expect to be in Dallas for? ダラスにいつまでいる予定ですか？来月の終わりぐらいまで。End of October. Have you found good Japanese barbecue at least? Yeah, not only the Japanese barbecue, but there are several great Japanese restaurants in town, so that really helps. All right, we'll transition to any additional questions in Japanese. Thanks, Doe, Betsy.And Megan and Audra, but you can feel free to drop off if you want or listen in. Thank you. Thanks, Dester. Thank you. Thanks, Dester. Thank you. Can I start dusting? Please, T, start it off. Can I start dusting? Yeah, go ahead, T. You don't have to separate the record.Same recording is okay. You want to record, you're saying? Oh. 1 second. Go ahead, T. You can record. Okay. じゃあ、NHK から行かせていただきます。よろしくお願いします。前田さんの顔が映りません。あ、来ました。すいません。先ほどね、全身麻酔で気持ち悪かったっていうお話とかありましたけれども、はい、まあ、2週間今経ってみて、今の心境、お気持ち、想像していたよりこうだったとか、はい、どんな感じでしょうか？まあ、今は、まあ、しっかり手術が成功に終わって、まあ、リハビリ、もスタートして、まあ、順調にこう、スムーズに進んでいるので、まあ、復帰に向けて、まあ、まだまだ先ですけど、前向きな気持ちでこう日々過ごすことができてます。手術は自分が思っていたよりどんなもんでした？まあ、手術に行く前、まあ、多分途中で多分麻酔入れられたんですけど、まあ、そこから終わるまで全く記憶ないんで、はい、まあ、あとは全身麻酔が多分日本で1回やったことあるんですけど、アメリカの方が多分思ったよりもきつくて、
まあ、その日もめちゃくちゃ体調悪くて一日、はい、死んでたんですけど、思ったよりも体への負担が大きかったというか、傷口の痛みもそうですし体調もそうですし、こう全てが、しんどかったので、はい、体のダメージはやっぱり、すごく強いんだなっていうのは感じました。我々は、まあ、ちょっと SNS 見させていただいてたりしてるんですけれども、はい、こうすごい器具とかもありましたけども、はい、まあ、ちょっと見ている皆さんに簡単にこの経過を教えていただいてよろしいですか。まあ、昨日抜歯をしたので、まあ、今まではこう汗をかくようなトレーニングとかもできなかったので、本当に軽いこう、うん、握力というか握ったりとか、まあ、手首をちょっと回したり腕を少し動かしたりっていうことだけだったんですけど、まあ、今日からやっとこう汗をかけるようなトレーニングを、スタートできたので、少しずつこう負荷をかけて下半身のトレーニングだったりっていうのも、し始めてる状態ですね。ひねったりされてましたけれども、痛みとかはいかが？まあ、ある程度のところまで行くと痛いですね。その、なんて、角度というか、まあ、前回にはまだ行かないんで、少しずつ、こう、角度を、伸ばす角度をこう変えていったりとかすると、まあ、痛みが出る角度ももちろんありますし、まだまだこう伸びなかったりもするので、まあ、そういうところ、可動域を少しずつ広げながら、やっていってる感じです。右ピッチャーにとって左手の端の使いがうまくなるのがいいのか分かりませんが、どういう効果があるか分かりませんが、はい、まあ、左でこう端使ってすることとかも含めて大変だったこととかいかがでしょう。いや、もうご飯とかもめちゃくちゃ大変ですね。左で食べないといけないんで、はい、もう左で頑張って食べるようにしてますし、まあ、日常生活は大変ですね。シャワーもこう右腕が濡れちゃいけないので大変ですし、服を着るときもまあ大変だし、まあ全部大変なんですけど、まあようやくこう少しずつ動かせるようになってきて、昨日からこう濡れてもいいような状態にもなりましたし、こういう生活にも慣れてきたので、まあ少しずつですけどストレスっていうのは減ってきました。まあ、今の時期に伺うのも難しいんですが、最後にまあこれからにまた向けて、はい、皆さんに言いたいことはいかがでしょうか。まあ、リハビリ期間が長いので、こう皆さんの前から、ね、姿をこれから消していくと思うんですけど、はい、忘れられないように頑張ります、はい、あとはまあしっかりこう復帰した時に、ね、パワーアップできるように、しっかりとリハビリを頑張っていきたいなと思います。はい、ありがとうございました。はい、前田さん、共同の上地です。はい、お元気そうで何よりです。はい、2点お伺いしたんですけど、今リハビリ時間って毎日どれぐらいリハビリしてるんですか。毎日朝から昼ぐらいまでですね。そんなに長くないですね。 2,3 時間っていう感じですか。そうですね、まあ 2,3 時間ぐらいですけど、頑張ってるってことで7時間ぐらいって書いててください。はい、倍以上ですね。いや、まあ 2,3 そうですね。今はまだもうできることが少ないんで、すごくこう短い、まあ、これからどうなっていくのか分からないですけど、まあ大体それぐらいだと思います。あと、ダルさんからは、手術後何かコミュニケーション取られたり、アドバイスもらったりとかしてるんでしょうか。まあ、手術後というより、手術前かな、手術するって決まった後に、こう、手術後のこうサプリメントだったり、こういう、なんていうんですかね、ものがいいよっていうようなものとか、ダルさんがこう手術後実際にこう取ってよかったサプリメントとかっていう話はしてもらったので、そういうものは一通りこう自分も、買って、同じようなものを飲むようにはしてます。ありました。ありがとうございます。ありがとうございます。ご無沙汰します。あ、聞こえますか。あ、聞こえた。はい、あ、すみません。まあ、リハビリ時間 2,3 時間ということで、まあ、今までと本当ガラッと変わった生活で、今まではもう本当野球中心だったと思うんですけど、はい、まあ今野球から離れて、まあちょっとその YouTube でも言ってましたけど、その、まあちょっと寂しい気持ちもあるっていうふうにおっしゃってて、で、まあすごくいろんなことを考える時間が増えたとは思うんですけれども、なんかどんなことをこう日々こう考えて過ごしている感じなんでしょうか、今。何も考えてないです。あ、そうですか。なんかまあ、考えても仕方ない部分もあるんで、まあ、野球のこと考えても、まあ、野球を見たりとかそういうものは好きなんで、こう野球見たりとか、こう野球を全く
こう頭の中に入れないっていうことはまあもちろんしないんで、こう映像とか見ながら、野球から離れないようにはしてますけど、こう今、まあ、考えてもできることは全くないので、まあ、できるだけこう焦る気持ちっていうのはこう出さないように、まあ、こうやっていろいろ考えてこうしたいこうしたいってなると焦る気持ちが出てきて、リハビリのペースアップにつながったりとか、まあ、こう良くないことが起きると思うので、まあ、そのあたりはこう自分のことに関してはそこまで考えないように、もうゆっくりこうリハビリの過程だったり、こうこれをやろうって言われたことを淡々と こなしていけるようなこうメンタル状態でいるようにはしてます。はい。まだ2週間しか経ってないですけども、なんかこう新たな発見とかっていうのありました？こう2週間の。ああ。右腕ってすごい便利だなっていうのは。はい。もう左手一本じゃ何もできないんで、たまに両利きの人とかいるじゃないですか。そういう人だったら便利だったなと思って。やっぱ一人でこうペットボトル開けるのもすごい一苦労だし、服着るのも一苦労だし。何をするにしてもすごい大変なんで、こうやっぱり片腕というかね、その利き腕を使えないっていうのはすごいこう不自由だなっていうのは感じましたけど、まあその中でこう左手でいろいろこうお箸使ったりとか、まあ字書いてみたりとか、まあこうそういうこともできるいい機会だなと思うんで、まあ、そういうのもちょっとプラスにしながら生活できればいいなと思ってます。ありがとうございます。はい。前さん、すみません、サンスポ山です。お願いします。今こうリハビリの先生とか医者から絶対これは避けろって言われてることって何かあります？ここだけは気をつけて生活しなさいとかリハビリしなさいみたいなことどういうことですか？なんもないですね。別に何もこれだけはとか言われないですね。まあ多分その、まあ、知ってはいけないことは絶対あるんですけど、この無理にこう腕を伸ばしたりとか多分。なんかでも特別注意されることはないですかね。はい。なんかこのトミー・ジョンのリハビリだと結構やりすぎないことが大事とも聞くんですけど、うん、そういうところの説明とか、はい、特にこの初期段階あたりだとそういうことを言われたりします。それはまだないですかね。逆にもうちょっとできるようになってからだと思うんで、僕本当もう今何もできないというか、そのやりすぎることもできない状態なんで、多分もう少しこう動けるようになってきて、右腕のこの何ですか、つけてるのが取れてウエイトトレーニングできるようになったりとかすると、多分やりすぎる選手がいると思うので、まあ、そのあたりになるまではこうまだ言われないというか、逆にやりすぎるトレーニングが僕的に今ないというかできないんで、まだ先だと思いますね。それは。わかりました。ありがとうございました。はい、すいません、前田さん。本当にいらっしゃいました。はい。あ、聞こえますか？はい、大丈夫です。あ、すいません。インターナルブレイスについて少しお伺いしたいんですけれども、それは手術の前から、やれるよっていうことはご存知だったんですか？全然知らなかったです。あ、なるほど。はい。で、どういうことですか？まあ、僕自身がってことですか？そういう手術ですか？はいはい、いや、自分がその、対処できるという、自分が。自分はセカンドオピニオンで先生と話したときに、そういう提案ももらったんで、はい、もしトミー・ジョンになるんだったら、そのインターナルブレース、ダブルでやってくれっていうのがお願いしてました。なるほど。はい、そのハイブリッドの最先端の手術ですけれども、それが、まあ、できたっていうのは、やっぱりご自身に。とってメリットというか、大きいものがありますか？まあ、僕もまだちょっとそのなんていうんですかね、まあ、トミー・ジョンやるよりもそのプラスもう一個人工のが入ってるから、まあ、それよりも強くなるんじゃないかっていう単純な、まあ、あれだと思うんですけど、なので、まあ、普通の今のトミー・ジョンよりも強化して戻れるっていうことなので、まあ、今後増えていくんじゃないかなと思いますし、トミー・ジョンやるんだったら多分ダブルでやりたいって多分みんなが思うと思うので、うん、せっかくならリハビリ期間も変わらないし、どちらかというとリハビリの過程はスムーズに進むよっていうふうには先生には言ってたんで、まあ、そういう意味では今後これっちが主流になってくる可能性が高いと思います。まだ新しいのをやってる選手が少ないので、多分参考例っていうのが少ないかもしれないですけど、はい。で、今はその病院に隣接しているクリニックで
はい、誰か先生がついていらっしゃって、こういうリハビリを行ってらっしゃるんですか、はい、そういう解釈でいいですか。はい。わ、はい、かりました。ありがとうございます。はい。はい、あやさん、すみません。今の純子さんの質問でちょっと補足できたいんですけど、はい、ご自身の件というのも移植はじゃあされたっていうことですか。あ、そうです。普通にトミー・ジョンして、プラス人工人体みたいな。まあ、一番最初はそのもっと短いなんだけど、その人工の人体だけで終わる手術だったら6ヶ月とか7ヶ月で戻れたはずなんですけど、多分それだけじゃ多分無理だったのでトミー・ジョンしてプラスっていう感じです。ご自身の腱は足かなんかですか。あ、手首ですね。右手首から。はい、まあ、なんで今のところ日本人初ってことなんで、はい、それを売りにしてます。はい先生にちゃんと聞いたんで、日本人初めてですかって聞いといたんで、多分そうだと思うよって言ってた。 お酒も大丈夫なんですか。あ、僕もともとお酒飲まないんで全くあれですけど、どうなんですかね。よくはないんじゃないですかね。はい、すみません、ありがとうございます。はい、すみません、すみません、他の方いらっしゃい。もう一個だけ、しつこくてごめんなさい。手首は二重に巻きましたか。どういうことですか。剣を、取った、移植した剣を、まあ、一重に巻く人もいれば、二重に巻く人もいたり、三重に巻く人もいるらしいんですけど。わかんないです。あ、わかりました。すいません。はい。あ、すみません、それで他の方いらっしゃらなかったら、最後に申し訳ないんですけど、前田として今、右腕でちょっと見せていただいてよろしいですか。映らないです。映ってます。市村さんは映ってないです。映ってます。映ってます。パソコンが悪いです。あ、今見えました。それは基本的にトレーニング以外はずっとされてるんですか。今あ、ずっとつけてます。はい、このなんか、ね、動く角度が決まってるんで、その決まった角度より動かないように設定されてるんで。それはいつまでとか言われてます。これは6週間ぐらいなんで、あと4週間かな。はい、最初のもう一回ちょっと見ていいですか。今見えなかった。うわー、うお、大リーグ養成ギブスみたいですね、はい、ありがとうございます。すいません、はいはい、他に皆さんいかがでしょうか。大丈夫ですか。 I think that's enough. ありがとうございます。 Okay, また後かな。 I don't understand what you're saying, but it looks like it's you guys got everything. Yep. Yeah. Kenta, thank you. Yeah. Good to see you. Thank you. Thanks everybody for joining and getting an update, and we'll see how we move into the off season. Maybe we'll try this a couple times this off season. So, okay, thanks. Thank you. Bye.